temane ba duleng e re, and not only so, e seng ho fela, but we glory into tribulations also. Amen. Me re nyakalela le ho ithabela dithorisong hape. Amen. Baratuwa ba ka, haeba hona le ntho e monate fela e le bohloko ke ditlhoriso. Ha ke tsebela ba o tla nkutlwa hantle. Haeba hona le ntho e sharp e tlwelenda. Haeba hona le ntho e sharp e nepaetseng bakeng sa rona ke ditlhoriso. Hantle. Ke kgola ha wa nkutlwa. Haeba hona le ntho e monate e sharp e nepaetseng ke ditlhoriso. Ka nna ba o ke wa nkutlwa. Tlhoriso ha e tla ha re batle. Ake ho sotlwa ha re ho batle. Ho tritwa hampe ha re ho batle. Ho rwakwa ha re ho batle. Mara haeba hona le ntho e matla bophelong ba hao ke yona eo. Hallelujah. Nako yeo o hloriswang, nako yeo o etswang dintho tse bohloko, ke nako yeo ho pepetwang makgoni a hao hore a tswelle ka ntle a bona ha le lefatsheng kaofela. Amen. Bashanyana ba etse ba ntho eno no tla bona ba nkile namuni ba entse tjena. Nako yeo namuni ena ba e penyang ba ere ba ntse ba e raya ba e kapisana e kaka ba e sotla. Mare re go jwetsa hona le kgodu eo ba ntse ba e furua ka hare. Nako eo kgodu eo e tswallang ka ntle o tla bona motho ya nkileng lamuni thabo ya hae nyakalla. Ke matla a lamuni mo watlang hona teng. Hallelujah. E ka nna ba matshwenyo o fetang ka hara ona ha wa batle. Mare a tlile ho traina ho kwetlisa ho etsa motho ya betere ho feta maobane. Amen. Ha ona motho a ratang matshwenyeho. Morena Jesu Kriste ne ha kopana le ona a re morena e ke senolo sena se ka feta hole le nna but a qetella ka mantswe ana but ha o etswe thato ya mang ya modimo le wena ka ra boemo bona gore modimo nthwena e bohloko nthwena ha ke batle e bile ke batla ho rapelwa e fele mare ka odimo o tsohle ke hloka thato ya ha e bona hale ka ga nthwena. Hallelujah. Dintho tse ngata tseo re di fihlelang tsa katleho bophelong re di fihlela re fetile ka hara matshwenyeho a bohloko a bophelo. Ebile maemo a monate a calm, cool and relaxed. Ha etso o e be letho. Amen. Motho ya sa hlorisweng ya sa kopaneng le matshwenyeho ya sa kopaneng le dikotlo ya sa kopaneng ntho tse bohloko ha etse di mahale. Amen. Because o relaxed too much. What's how phela ka hara a relaxed life. Bophelo bo relaxed. Ntho ye o etsa o relax le wena. Mara ha ona le ntho ye o tshwenyang ye o hatang ye o hlabang a bohloko. Ye o ruta o developa dinyo. Mamela temanena e reng. E re. And not only so, but we glory into tribulations also. Re ithabela ditlhorisong hol. Knowing that tribulations works patience, it is a mamello. Ya ntho ye kgolo e tlamehang ho tla. Wa e mamella batho ba sena mamello ke batho ba shortcut. Ene ka mehla yohle o sita o fitlela dinthong tseo modimo o reretseng tsona tse kgolo ko bane o batla ho tswa ka di shortcut o bane shortcut e o ntsha matshwenyong ka pele. Mara ha ona mo e isang teng. Ha e tswela pele e re knowing that the tribulation works patience and patience experience. Mamello ha ise entse teng ho o mamelle ka hara moleko ona o tlo bana le ntho e bitswang experience. Boitsebelo, boiphihlelo. Amen. Mesebetsi man ha re ntsha di application. Ha re ntsha di application o tla utlwa ho ntso ngotswe 2 years working experience. Hallelujah. Batho ba sena experience ya bophelo ha ona ntho ka ba tshepelang yona. Hallelujah. Batho ba o sena mo ba fitileng teng mamela pele re tsamaya le wena re tla ya me ho botsa pele ha na o fitile kae o tsamaile kae wa hlola na dintho tse o hlotseng ho tsona ke dintho tse o tlo etsa motho a moholo hosane
mara bomadimabe ke ha o ka hlolwa ka hara moleko yo o fetang ka hara ona. Modimo ha a tlohella matshwenyeho, o a tlohella ka bomo bana o a tseba hore a tlile hore a tlo etsa o ska ba comfortable lefatsheng lena le seng comfortable wena. Hallelujah. Ba bang ba lona le relaxise too much. Ke re ke amogela Jesu Kriste ne re ha moya o halalang o keta o theowa, ha moya o halalang o keta o theowa, o ba kolobetsa ka matla moya o halalang. Bibele e re ba tswela ka ntle ba bolela evangeli ya ba ditilatile tse ngata tsa batho di a bolokeha. Amen. Ha ba se ba bolokehile ba le bangata, kereke e atile e le dikete-kete tsa batho ba tlileng, tsa batho ba tlileng. Yaba ntate moruti Petros, ke mo ratang ntate moruti Petros, a ba sa no ha re dule mona rona re tla dula lentsweng le thapelong. Lona ne le sebetsana le utlisa dijo maotong a morena Jesu Kriste, maotong a ba apostola. Amen. Yaba ho hlaha dintwa ka hara bona, nako e ho hlahang dintwa tsena ba ha ba di bone hore ha e khona dintwa tsena di tlile ho tlo re hopotsa hona hana sepheo sa hore re tlatsitswe ka moya ke sefeng. Amen. Ba ne ba tlatsitswe ka matla a moya o halalang hore ba bolele evangeli, ba e qale Jerusalema, ba ye Judea, ba ye Samaria, ba ye dipheletsong tsa lefatshe. Ke ha ba dutse sa Jerusalema fela, ho sena mo ba yang, ho le monate ntse ba nyakalla hona Jerusalema mona fela, ho le monate mona. Boananias ba banna ba shwa mono, ho le monate kerekeng ntate, ho tliswa dijo ntso nehelwa fela, di dula mona ho jwa hale monate. Ntho ne ba e etsa e ne le ntle, e ne le good, but na ina isa thatong ya Modimo. Wa tsona ntho tse ngata tse ntle tse go di etsa mara tse sa iseng morerong wa Modimo ka bophelo ba hao. Morero wa Modimo ka bona gore e yang le bolele evangeli di thabeng. Ke ha bona ba dula fatshe mona ba ba monate ntate, ba le monate ho ntso o jwa fela, ba qabana ka bobona. Nako eo ba qabana ka bobona, phoso number 2. Ka mo go tipito go se re kgethang batho ba tletseng ka matla a moya o halalelang. Bana ba qabangwa ke dijwa kere, ba qabangwa ke go basadi ba ba hebe go se ba sekisetsa ba ba geriki e se le dintwa hobane jwale ha nkala le dulang ka ile nngwe nako e telele le tlo qabana. A ke wa bona ke reke sa tswenya lo bolela evangeli e simbisi ka evangeli re dutse re ntse re fellowship ga le bang ka mona ge le monate ntse re bina thomo e re le bang ho sena mohlang re yang ka ntle re tlo qabana le tlo tseka di position. A ke wa bona to henene nyeo ile ya shaga le nna ke batla go kena nke ke be ya shaganyana, le nna ke batla ba worship team, le nna ke batla ba moruti, le nna ke bang nahana ha re ka ga kwetlisana ka mona o fela ga ba baruti ka ofela na ho sana le thuso na bona ka fela ke be mona ke preachela baruti ba etsang eng ba ntse ba shintshana fela ka pulpiti mona ba ntse ba lwana fela gore le nna ke batla bene nna se ke tetse kgalo go ga he nna ke a sekisetswa he nna ke nako e o baruti ba bang bangata ka ga ke nngwe le nngwe dintwa di a hlaha ha dintwa di hlaha ba khobishano yeo Modimo o e tlohella ka bobo bane e sa tlotlisong ya lebitso la hae ha ga bile tso tlo bokana ka mona fela mara re bile ditsolo ha sa evangeli lefatsheng. A ke wa bona nako eo ba qabana o tla fumana mo a sa tswa ke a sama kilo e mama se kilo kala ya ka kereke e monga a tswa tsamaya le yena e mema bona ba nahana ba qabana ba ne ba hwakane ba ba bitsana ka mabitso go le magabele le meng kgathe jwa le ba kena programeng ya Modimo ya hore e yang ka lefatshe lohle ha le sa batlo go ikisa go le monate ke tla le isa le qabane. Amen. Itsa na go ba le monate ba tsama ba kgatha batho ba tlotsitsweng ka moya o hanang ba ga kgethe Stefane monna ya tletseng ka moya wa Modimo a tlo sebetsana le pizza le o pheha papa nahana motho ena o fuwe moya o halalelang hore a lo bolela evangeli ntate mo go dipito go soga ka matla moya o halalang tsa bo pheha papa ai matlana ga fela go nna go tlotla ga pheha papa mona ge pheha dijelello mona re bona na di skill tsa go khatha yono ga di tseba na mara a felo gore go lo bolela evangeli Modimo itsa ba sheba ba bona go matla ha ke a fana go lo bolela evangeli ba pheha papa ka ona nka Stefana motloella ba mmolai isa Stefane a shwa Modimo a lokolla Paulos ene le Saul ka nako eno aba mula chapter 8 ya diketso Bibele re aba shapa ka ofela bano ba dikete tseo tse ka bana ba phulusitswe aba shapa hore Bibele re ha fitla classman e re ya ba khalana ka lefatshe lohle mara ke rata taba kena ha ba ke ta o khalana ho twe e mong le e mong ma fitlang teng ya ba o bolela lentswe la Modimo
ntho modimo ana e batla ke yona yo ba hasane ka lefatshe lohle ba lo bolela evangeli itse ba hana o ikhala ka bo bona gore ba be le mekgwa e menate ka kerekeng ya gore ge khalane ba bang ba tsama ba eme mane ba bang ba eme mane ba lo bolela evangeli Jesu a tloella dira go kena ka hara bona go di ba shape tsa ba shape and ha ba keta go tswa mono ke re hona le ba bangata ba ileng ba bolela evangeli ba sa odeinwa because bibele isa ba keta go shapua ba khalana e mo le mo ma khalanya nako yone ba shapua ke rene ba balia ba kenywa ditrongong ba sotlwa e mo le mo ba le ka direction e mo ya kwa e mo ba le ya kwa e mo ba le ya kwa e mo ba le ya kwa maka o ba batletse ka moya o halalela bibele itse ha ba fitla pale ho mo e mo le mo a bolela lentswe la modimo e ba pheta thato ya modimo yo moya o no reretswe yona amen hojanga modimo ka ba tlwella Saul ga ba shape na ba ka be ba ile ba e ka nna ba ka bentse le ke kgolo fela ntse extend wa fela ntate ntse e be le kana le naha ho ntse batho bohle ba batla modimo ba tle Jerusalem ke hona ke halalang ke ena fela modimo o tlwella dintwa tse tsalang ka ke se le relaxitse a go le sa bolele fangedi le lona le tlo qabana ke a le jwetsa hanga ba la ema ya ba ha bolele fangedi ha se priority ya lona ya ba le dutse ka mona le ntse le shema fela rona conference e tla tlaneng go tlo ntsha tšhelete ntate moruti tla be fteaneng go tlo mo fa dimpho mema moruti moso wa hae re tla o tšhintšhaneneng ke ke se sebetsana le ntho tse senang thuso ntho mantla ko gore na re tla lo bolela evangeli neng kae di-program tsa dikereke ha o sheba di-calendara tsa rona ha di sana polelo ya evangeli sa di na le mekete fela kereke ke mo gona ke sa e rate mekitena because e reretse gore e tlo re matlafatsa ke nnete mahare ke tao matlafala what do we do ka matlafalo yo we sit down ka matlamo ye halantse re phea papa ka mo ibile ga itseka ka kitchen ka ma ka matlamo ye halala mai somba ga tua ke raka e beetswe le fase mmona gore e le o bolela Jesu ha o kana o pholosetswa ntwelo ha wa pholosetswa engwe le ha ba ona ha o moruti o pholosa ditso lo bolela mogana Jesu Kriste le ha o ntse o tla kereke mmona o ntse o mamela lentswe o le mamela go matlafalo lo bolela ba bang ka lentswe leo amen so bo madima be ba kereke ke go dula mona ga gata fela ntate mogutana na bue ge ba re nne go lo etsa competition na mogutu wa ka o tshisa mbedi revelation sa go nana we dingata gona e sale go lo etsa competition ba kereke nna kereke ya ka e se le kholo mona se bile na le mokoko ka morao he ya ka mona e se le jwang re ithabela ka dintho tse senang thuso ha e ka ha re kopana wa kereke e ya kopana wa kereke B ya ba go kopana ka hore go lo bolela evangeli kae lentswe la sonta le matlafaditse lo bolela evangeli go lo etsa mosebetsi wa modimo ha ine ba ha ona ntho ya modimo a e batla ene tlamele mohlang o pholoswang wala a shwa immediately ma ha o ka ba wa shwa bane o so fihletse perfection ya modimo a e hlokang o na o sietse go tlo thusa ba bang ba fihlele morero o nke a tseba ena o bolela evangeli a le rata mpe and unfortunately make ena e fihlile ga tlo tswa go lo bolela evangeli and ha ke na tsho gona ke nene bana ha le tle kereke mohla ke tshilo amen so ho tloa hona tjena o hlotlo o le ready hore ha o tshwana le bomme ba bohlale hampe bomme na kwena ka o fela ka bekeng ya hae o ntsana le di-slippers nyana gore hanga tsa tshaba ba balela ho tsona so be ready we need to preach the gospel of Jesus Christ we need to be usable or else re tlo qabana ke le jwetsa nnete ha ba sentse le sa qabana hona le ba se ba sa tle kereke mona bana ba qabane le lona le ba bang ba lona the reason ko ba le relaxed too much ha le na nako ya thapelo ha le na nako ya bolela evangeli ha le kopana ke di tshebo nako ena kaofela tjobe nako ena kaofela amen ya le mmone tsatsing le ao na monna ha o na mo file salary kgoding eo ao na eng kore ge qoka ka dintho tse sa re phidising nako ena kaofela re ya somana ma re tlamea ha re kopana re lo mo hlwela jwang re mo matlafatsa a khutlele modimo haleluya re lo khothatsa mme manyeo jwang a matlafalle modimo re lo wina meya jwang re lo rapella ba kula dipetlele ke tsena di tletse mona ha o sa hona mehleng ya rona o no tla fumana dipetlele mona hona le batho ba emang Hussein ba tla fela ho tlo bolela evangeli amen ba bang re ba tseba monna e be re ha re tlile mono go tlo bolela evangeli man potsa ka mona hai thaole ya ka ke bone okay
o enkile mme e mong a batsamaya sa bona ngaka ge mo fodisitse a le laeneng a kae matla wa kereke. Hallelujah. Hona mona ha mabote mona hona le batho boe e ne ga re fitla mono re bolela efangedi re ba bolela efangedi ba dutse o tloa ka 4 mona ba kokomeletseng ngaka e tlo fitla ka 9 a ke wa nthola e ba ha re fitla re bolela efangedi mono ba bang ba fola ba chaisa ba sa bona ngaka dibukana e sa ngolwa a kae matla wa kereke a kae nako yeo di tlhogiso di tla hopola ntho ya pele o etsang o ya ho modimo a o modimo wa ka ya halalelang modimo wa ka ba se ba le teng se ba nkadile se ntse ba etsang e le go taba yeno e etsa o lo bua le modimo ene o bua le modimo o rapela hangata ha ditlhogiso di teng o feta di disiko batho ba sena mathata ba rapedi o etsa modimo fela o dumedisa modimo fela mantsiba a o ntate modimo hai ka mogwa ke kgathatseng ka teng o sontse o tseba morena amen ka lebitso la Jesu wa goba amen. O ko shebele bophelong bonana hona le batho ba o hopolang ha bana le mathata fela ba o letsetsa mohla mathata le teng ha o ka bona molaetsa wa hae WhatsApp wa ba sa hae o tsebe o na le mathata. Amen. Hantle di tsama hantle le ho lebala go existe wa lebala ntate o thola tshotse o bo mo lebale ho senga o tswa ka bona molaetsa wa hae o tsebe hallelujah. So o hloka motho a bohlala ka mmotsa e ka ba go thusa ka ngwaneso ke ba ke tsa mathata sa le teng le kereke e etsa modimo jwalo e hopola modimo mo tla ena le mathata nako ya mathata ba teng le ka etsa dinyeo mona tse tshabya dithapelo tse tshabyang hampe mona la kena ka dithapelo ha o ka hlaha motho ya ka reng tente yena hantlentle tente yena e le rekileng yena ka tšhelete ya lona ke tente ya ka yena moruti enwa ke a mo qosa ke mo isa toronkong hobane o utswitse tente ya ka ke hona mohlalo tlo ka go rapella e seng ga ne re bone ga sedi ntate ka lebitso la Jesu satana batla go nkela tente satana batla go nkela tente modimo e tlose ka ba mo batla go qoke le yena ga se lo bane hona le tente mona a taba go so iphapanyeditse modimo na boeteleng ha hona mohla go qokang le modimo a ke ba nthola monna ka tle fela nne tsatsi le la ifitlela bosibu ga o fitla bosibu o mmotsa o ntate jwale o fitla ga ye wena ke ha ka morono mpotse na ke fika kana go mang o bo so hopola dipaputla tsa hae tsa gale pele o pholoso ntate modimo monna eno o sa ka dile modimo e tlwese ka bomo o iphapanyeditse modimo na boetelele o batla ho goka modimo mohla mathata a leng teng. Amen. Haeba o batla go qoba mathata e tla ntho ene ba etseng mathata a le siko nako eo leng khotso o etse the right thing. A ke ba e bona. Amen. Ngwana sekolo o shapua ha o etsa lawa ha sa etsa homework ha se nnete bona nako ya mathata a motlelang hobane ha etsa mosebetsi wa hae modimo o tloella ditsietsi kana go ngwe maphelong a lona ka bomo because o so mo lebetse le go exist. Amen. Amen. Le gona ba ruti go hopola ka nako ya dinyeo fela wa bona gona ibile re ga bo di TikTok bo di Facebook nomoro tsa gona bono ntate ka go bontsha molaetsa e ka mona ke meletsa batho ba batla se profeto fela ntate mo di kopa mo profeta go gona batho ba banna ka ba bone khathi ntate mo di kopa mo profeta go gona ba mpona go bana hanke ba bone ntse ke profeta bo bona ntse ke re ga efangedi e mo le mong a etsa molaetsa ntate mo di kopa mo profeta batho ha ba bona moruti ba batla thagolo tswa ka ga mathagolo ba batla te ho tswa ka ga thagolo fe ke kopa mo profeta batho ba hopola modimo ha bana le mathata so ka lebaka la bana ha le hopole modimo mathata le siko may God open doors for mathata so that you remember God and you pray or else pray before mathata atla a ke atla wa kgetha na o batla fe. Amen. Amen. Hobane o bua le modimo ke setlamo ha se kgetho fela o tswa ona o buiswa ke mathata ka bo mo boka le a mathata le siko batho ha ba sena mathata ba tsebina ba ka ga modimo ha ya sa ke tsebina nka ga modimo 30 minutes jonna we go tlo gapela na go etelela ka jonna we e be ke tlabentse ke reng batho ha mathata le teng ntate modimo manyeo ngwa ke lena wa tseba ha ke na molato a ke ba e bona ke na kwa lo ikhathofa pela modimo a ntantana taba le maikhatho bana ha ona le taba le nako yo mo fileng yona at least ngwana ka mpha nako hele ka utlwa ntwe monate ka ba le nako so ke ga modimo o batla lebele nako le yena le pele mathata atla mara ha le sa be le nako le yena kana go mathata ba wa tloella hore a lenke a le tlose 11 nyana di 11 e itseng ya boting ba ha kwala mahlo hao modimo wa ka ke rapela ka lebitso la Jesu
bakeng sa bana ba leng teng ka mona. Ha ke tsebe meleko e ba fetang ka hara yona, mara ke batla ho bua mantswe yana pele ha o Modimo. Ha ba kgutlela ho wena thapelong, may you answer their prayers ka lebitso la Jesu. Ha ba kgutlela ho wena ba lo lla pela hao, Modimo wa ka fihlellana le mahloki a bona, fihlellana le sello sa bona ka lebitso la Morena Jesu. O phethahatse lentswe le itseng, ba bitsang ho wena ba ke ba swaba le ka mohla o le mong. Ya lebitso la ka ke Jane Thaba Mosraiso. Jolo ka ise tshilo re tswa sebeletsong eo ya Kingdom Agenda in Christ. Ahora ntongwe re ipusha le faselera re pusha agenda ya mmuso. Ya batho ba pusha di agenda tsa bona ka ntle ka bona Mosraiso. A bona batho ba tswa o sei mosare mantsibua, hona le agenda tseo ba di pusha. Le rona re pusha agenda ya mmuso wa Modimo. So kopana le rona re sebeletse Modimo mmoho le wena, re pusha agenda ena ya Modimo re le mmoho, re hokahane, re a kwana. Ya tshebeletso rona e kenella hona mono Village Gate mo mmile wa Naledi le wa Hatsosane ja rona nteng. Ya speed hampo mono e ka onka tsela yang Hatsosane hona mono ke mantho mabedi fela ha o tloa junctioneng eo ya Village Gate, o tsenela right e ka o ya Mtimposo Primary. Ha o kena mono o tla utlwa setse di duma sekolo mono se botsa fela na sekolong se kae se bitswang Elevations High School. Ke sekolo sa rona hona sebeletso mo Mosraiso. Ha re kopana le wena sonta se seng ka hora ya 10 hoseng. We are pushing the kingdom agenda ya Christ.